malo Samoa le whaatotoa i le nei a fiafi malo fo i le ngā lulue. Ia, toi whaafele ia tu mo folo whatu le nei vaenga fo i o le aso e meisi o le whaua wina o le tātou tūtua masani. A lau BluTV e meisi fo i ia o le tātou porokalame whai o le nei aso. Tautai A'e whaivo si o tātou turu, Tautai A'e male manuia, Tautai A'e male malo, Tautai A'e male manu malo, ia, Tautai A'e fo i male fia. Ia ngā luenga sa e pale fia ngai ai, a wale tautuaina o ainga, o le tautuaina o nuu, tautuaina o ekalesia, tautuaina o le malo, ia abe se foi o le tautuaina. O walava ia tiute matafa ioio whaala putuputonga, ia ma vaenga tūma o tiolo e unu whao ai le nei taimi o le soifuanga a wafo i lau tautua matavela ma lau tautua tua vae, tua lima ia me se foi o lau tautua upu ia ma lau tautua hafu sina ma lau tautua hafu lingi fa malo ma fa talo fatu asiata le vanga o le afiafi asolo na lima le dei o masina o ki topa to e lua masina ia ona fa solo foi le lungo i ngo le aka ki fanga o le lua felua lua la ntou ale aso manatu wa te tau foi na ti end ma fa solo ia fa solo i ngo ia o le lufu lua e si tato wa si le lufu tonu Antonu e sau fo ile nantou sanga manio na aile lei. Ai o lea ia au te fatalofa o folofa ile lava lo o Samoa i tafa te tele. Malo a fua ai la ua maua. Malo le folau. Malo ia te outou le pale. Ia ile talitonunga. Ia ele i toe nama le laina le anga le lei o le tua. Mai lava i lo wala e le neita e au. Ana le la. Se ia toe sauni e whato whaantu i le mau malia to le lai lo ne tau fiafi. O lo o tu mati e lava matu mati la leanga le lei o lo tātou tapa au sili le langi. Ioe, e uia sa toa tātou i whangalilo le tapa au o le ala taua. Pe tātou te au lia le nei aso pe tātou te toe feala. Ea mo tou maleifu mai le nei aso. E whaafitaia i le tua, ea ua ana le sei noa lo nanga le lei. Ea e le mawhai au na tātou mawhai au se mea. Ioi, pe ia o tala toe ina mawhai launga, ia e tātou te teitasi ma to ulu, whaafunga o la au e to ulu i le ala. Ia le tātou whai ngā malanga, pe ana le sei noa leanga le leo le tua, o le me whai la le a tele ni e tātou tala e sufi masula leanga le leo le tua. Ia ua sala i le tele, a ua ia whai mea silisili i lau soifua ma lo uola vei vai. Iu te lo nisio i la tou sa maua ni tali le leo le ne yaso. A whapea sa e apalai ni ngā luenga, o le na ua maua mai le applications, ia ua talia o le whawhai ngā luenga, ia vi ia leanga le leo le tua. A whapea sa e apalai ni tūlanga o ni fisosoninga, po ani a wala tautupe se leni o a umavahenga whapena, a o le na ua tali mai, vi ia leanga le leo le tua. A whapea sa e apalai se fale, e apalai se ta vale, o a umani vahenga sa e mo. Sa tu fo ilele fa lo pua ile langi ia ma fe tu nai io e fa muni ao lo fina ngalo ma e talo ile langi io e talo sia ia i fo le fu niu le la palapa a o le o tali le tua ia o le ale mea le ona e le fia na ia ma fa fitai e wo fu ile ki ro fu ka vale fo io e tanto wa fo ia va ver ku di vai na o manao ai na ona se e fo ia ma city pretty ele ko e muli ese ka vale lungo le o tele o lava tu langa sa fa ele tu mo ele ne yaso fa fo ile vi inga male fa manu ya teia le o te na mai lo soifua ia mai se lo ne yo la vai ia o pa ia o Samoa o pa ia ele popo le pa ele solo ia o to oto a o se ala o ele to e mafai o na pulu mafuaina ele se vave na tino e nga fa tolu baina e to wi no fa peantu au mai le suafa manu malo ke riso e fata lofa ma tanto mulu au foe mo tanto militino ai lungo le proclame o le Tautai A'e le dei vaenga o le afiafi malo le folau a fa pe o le nawa approve loan wa maua lau ta vale mai na le Kiwi cheap cars a o le sa e fa longo i siata vala au ma siata ungani ma siata fisoso ani au nei e ngalo afi ai siona va ai le ole uno fo o lau cashback o malau tupe o lau refill na te ia le wa e fa ngalo atu ai na ona pupusa o le afi ma sua uno ngora workili te ia le ko so e kwa meli kwa le lido asiaka meli kwa langa fa
se yo sa o fa finge ma ko yo ko rida vo yo ia fatalo fa mo volo fantu feo yo le tala le le ma fa no o alo tua ngalu o te afe ane lava le pai sina o ngalu e ngale tua ilo utari tununga tasi le nei so sia o fa manu yanga tele leo ma fa yo na tufi tau fao e tatou Samoa a wala u lava singa ma feta lolo inga o te talo ma fa manuia nei fa fe ngai tau langi kasi le meta wali o ngai ngalo ya o ko se fe au ma fa manuia ya a fa pe o ena sa mai Samoa o matua tele na taule ato to ai le la fupu al tua a fa pe na sa mai Samoa o lau lava me fai o lau supo mo e ui na le ai sa fa nga mo ia a o le taimia na o le la e tu ua i Samoa ai fa mai na yo matua yo lai se kama bala vili le kopo se fe aule sunga fa fe ngainga fe au pasta e sau se fai se talo ma falita to la fanga e ona sa vale tu leo si fa fe ngainga mesia na tu si pa ia mesio na fusiua e ui lo na fa no tele wo uma mo la na pa mo a ole nei ole a lua tu e to pule manu ya o ele ala isa ia uma lo male lo tu fai male fa malo si fa mai sau no ngal fa fe ngainga ia sawia o ele tama leo sio la ule fa nganga ia malo ainga ia ile la ule fa ngarva nga leo misileti o lise la ule fa nga o tausala ale la fa nga pe nga ingoa io sio ia fa mai lo fa au ia sio ia po tama vo ile lo po simi sio saula ia ngan atonu le ato tele ni mo la fanga na ole ai vai o mama na o manuia na te alu ma u fa manuyanga a faisa na ole na ole su e yo mo al kwa oi o wangi su e ngi me pe eru ngi sira tau tua nama oe o lea lava se fale sai te lata le tai le lotu awala ngor fa manguia nga fa fe nga watu ya tatou ne malanga mai alu le lotu po lea lava tau tua nama oe le tua o le tua na fa ya vanoa o inga ilu wa anga fili ngaka ana fili ni tangata e se au mai se au fa alafu ai sau wa manuia mai le se ile o ko kalangi na te ile yo wa fa pia le ai kerso na te ile wa fa pia wa ile sikanga ka fa pia o le ata te fa talo fa la nga fa pia nga ka ko por kala ile stanga te fa pia lang común sole que o fo ya kiri so me la le walaki fan sa o ile fai fiau ele le fa nga ya ka ko inga fa nga tato no ya ilunga manga ya le fa nga ka ko inga ma se te o fo la vai te o ya la le walaki ka ma le lo so me e sore ar ka mai makua e kami mai loi vai fale mantu fa la fuala ya la fai mai le tali ale tusi pa ia e na o le atua nga ke loa lo tai au e na o ia a wa yeri tanga tai matua fa ala fu ai Samoa ai sawingi o ka le ola manuia sawa i nei sui le olanga a o le si tangata e sawi Samoa tau feo lolo ai o mai atu no i fafo o matua hati li fa le tonu ia le nana fatalo fatua ila yan tatou nei vai nga le afiafi malo la vale ona sai malo le fatoto afa pe foi sai fa nga luenga le nei aso wai unga luenga ia malo toititia e tango le telefoni ma vili lo fa noi ia o le toe fa manatu tu la vartina ia oi ia e sanga fa ngoi mai ngei o lele wo behind le moli behind le vai ia wo ko yiki behind uma nga o lo sanga fa ngoi ia le nana ai fa fita yo le la wa e to no me le fale e ui na e sau le fale e le vela se me ai le tina ia ai fa fita isia na fangu fa fita fo isia na una i masia na fa malos le la o ma fa ia ona i u manu ia nga lu ngole le yaso malo le flau ia ono o mai le la fa malo ma fa talo fa ia te o to le lu ngol tato proclame
Johnny Tauti whaaftaitele malo lava le mafuta mai ia le nei vanga o le afiafia me se fo le sunga kirisome malai whaaftai le mafuta mai manatu le lei malo lava le whaatoa malo fo ile ono sai mai se fo lasi uso ya Kensi wo lava ia mapaanga le tanto wa BluTV ia ile aso male aso whaaftaitele le mafuta mai ia Kensi anto taunu se sika o ko tusi ia wa tau foi na to sau ia fai atu se tatala ia e wha iloa atu au wha tau ngā tusi. Momole lo wha anga fo i le whale aina matautia le inai Deception Bay i Queenselani Ausitalia ale Hilando le tau tua mai ia le tua whine ia lia wha pia whaila le tua whine ia Rosa. Fili, ma lo lava o hamele ni yaso ia te lo fo nai le tai o do wa pe fia. Konu i kulana e tau te tua ye. Ma lo le tau tua tunu ufa aftai fo ngā lua le yaso. John and Teresa To'o. Ma lo le mafuta mai Filippo King tau tu. Le mafuta mai le vanga le viafi watching from Sydney Australia. Ma lo lava o mai. Fa aftai le vanga o le afiafi. John o ili si vai tangi ilima fa taro fo le fionga le lipule io ia nai e le van ta fusi ale fuga e to eva tangi lima Caesar leala itango moa ia pe ia se fale la tai atalo fa mo folo fa tu fo ile maftanga de vanga le fiafi malu ainga makelani fa avtai malo le fo ile maftu mai le vanga le fiafi lo fa tu proclame ma se fo tu fine ya ana maloi le fa ngaro le fo ia le fionga ya matu tia fu ya vaili te fai asiata fa avtai le maftu mai le vanga o le fiafi a se fo ila o le tu fine tu sala senga alo fa tu le tama matua i le to fa te pau le fano ya lia manaya tovio ia malino falo nai mafuta mai nai Alaska lo fatu proclame mo uto uma jipa fatu puinanti pe se fa manaya manase lo fatu proclame mo uto uma le mafuta mai nai sini Australia ai me se foi lao ki risome io e ma uto uma la vale nei vanga o le fia fiso o ki kilo kwai io ruatua ia fatalo fatu ia Benu Rasmussen io ele nei vanga o le afiafi ia whape fo ila ia fiti fau mare tau mawhtanga Kimball io e malofo ia o ele nei vanga o le fiafi mare ainga loto lau fili whape fo ila whalaniko le au pepeteli whaaftaile mawhta mai i au setalia ia me se fo ila o le tausala ia pea ia o le whakalia kut proklame e aru e mafuta mai ina ia whape fo ila sunga ia Albert Harlem maltau mawhtanga Esta stawa zo mai o tolu nei vanga le fiafi ma lo lava mafuta mai fa te tele mafuta mai Johnny Fi now ia le mai mo antu inai pui nui papa toto a te o papa toto be se vo se uso ya risco onu toa fa te mafuta mai le vanga le fiafi esta marto mafutanga king tau ma lo fa te mafuta mai be se vo ila ia oile to tele le Will Yando ma lo lava fa te mafuta mai le vanga le fiafi fa be fo ila tu le lea ia mai se fo io le tanto Tasi Market ia le to fa ia le sa ma le tonga le mafuta mai nai Henderson nai Messi ia awone ngalo man tu ole tatu te yai ia ile taimi ole tatu la tala tatu ile asosa pa ole fanau talo fa ia oi Asiata Pio le peti le mafuta mai fo ia le tofa le vai malai ma lo le mafuta mai le nei vanga o le fiafi ia ba uto malava o le ma uto suafa to tero tato le lungo le tato YouTube channel fa ta lofa mo fo lofa tu ia te uto ma lo le mafuta mai Joseph Faleri popoli o ma le nei vanga o le fiafi fa te tele mafuta mai be se fo lungia ma le tato ma le ainga le nei vanga o le fiafi fa te tele sunga ia Doctor Who Lee e se ofi fiu ke maka le akale io le na ma lo le fa te tele ia te o tole ma futa mai le nei vanga o le fiafi o mai o la ofisili le na o mai o to o so longa le mea uma po tau fa le tonu mea uma fa te tele le nei vanga o le fiafi i le to shei o le tanto proclame tatou ia ele se mea tatou te fai mea ita i fua tatou prokalame au ai te fai mea ita i oi e longo fie fo ele tanganta e tele ne sau e fai mai ana ko meni fa pa ulua e lua mea iai e siua fo ia ele i fa ngar ko lua ta sile na o assessment wa umano utango nei au ili
o mafua anga le tele na laina pe e sauli si tangata tu sai faali ile to olua wole vetu se tupe e aru omi ai ia pe pe o faali i fo ile tina wole vetu se tupe alu e hausi pe pinko nga ke ia ai kifa e ngai mau e mari mai lunga program ke ia le mo sau for faali fia ele pese mase maritau mafutanga faafutari mafuta mai me se fo ele sala town matasi se usole mafuta mai nai melpone au se talia lani freten anai maritau mafutanga faafutele moli fo fa malo mal faafutele to telo ila to le masani on tusi mai ese o fia se fatua auto mai tala le tato atule nai update fatalo fa ptoche uso ya fange ole mafuta mai nai loli fange o mai le so ifuanga ta ua ya me se fo yo le happy birthday ya tonga ta ti ya misi ya uso nisle le no va ya tua fia ka usanga ka ua ka ya ole talia ole asofana ole faifa le leyo fe au mama papa mo le tolo fa ngai le so to mai le bai pasika loli me se fo yo le tina ya va ia ma tau foi ma tanga mi se fo to fina tong ta ma tua ma o to lei ma songa eventem mo le to lo fanga mo o to u ma la vale de vanga la fiafi ai nei vai nga ta u te mana o tau ti tala no ai update to tanto ai tatu te le yo tatu musika ta fa to mo uto o le wa tanto le vai va o so fia me so le sa pa o le fana White Sunday is coming wala nga irisi vai ngale wo umala to White Sunday i ele fai na le au te lo le to atele lava o tato ia o le afa mana tu ofosia ma to ka le sia le afa mana tu le White Sunday nei a sapa pa o fana ma tua ua fa tauni la e yo le fana ua fa taule le ni ofu mo le fana ua fa tauni ala to me ta alo io ele fa pe o ia le matapia le mana ia ele o ia fo el proclame ai tasi le me to te sil fia ai tato fo i mer fai proclame le to te ia e na ona tu yo au tafa talia pe le talia a o le sili o fai nga mea o le tata longo ma se fa o le tele o le soifuanga pe tato to mana tu ne tato tele o tu tato fa la wi lo ma ka ko pesele ka fa ko ke siva mai tele o taimi o le soifuanga fa ala velave tautuanga o mea o le ekalesia tautuanga o mea o le nu tautuanga o mea o le atunu fainga o mea o faala potopotonga o le kele o mea e fetala i solo iai lo tatou pisi ma tatou tupe faalu ai e kasi a senga i kama vanga le kangi ko iska mai kiki a tati e pega ko ko fa ko se McDonald's oi o anga McDonald's ke ko fa oi anga McDonald's ko ke feka ngisi mai McDonald's o ko vai mai le polonga ni ta mai ava noa man ni nai ta mai menti ya ye fa ya tu nei fana ai va ai la ile sa ai se ngofo la ai fa mai la le fa ai poipo le kase no le ko lu le anko e fanga u le anti vili mai lo fa mai o e panga ko fo isi ki le olong kama sama sangi anga sau makako ku ava yaso le lau fa poipo mai langa ia fa mole la fo me se afekala se fi soangi no bo na va tu fo ile fa pe na yo autafa o le tele o le taimi o le soifuanga le nei fa inga luenga fa putu fa la velavi fa inga luenga fa putu ave me fa o te le fatu la u ia le ma se ele o fatu a mele anga tu langa ia le langa o la wata tua e to i fo le fu ni le la palapa a le winga o la utala fa ta wai no nai fana langa lu ki ko fe ku ia fa be e o ai McDonald's mai ata mai ti le so fu e tau le so for really e wo do pomongi anga a ver se lau kala i a vele lima se lau i a vele a feta lai fe a vele ai fe ko ai ka mai ki mat pa ku mo le ko ngofi iyo ai fe ko ai ngai ka mai ki ma to lupe ma ai ole paule nei o si panga noa fai se mele le mo nei tamai e dele no fautua fo i lo matou ainga ai mai se i la tou lo ia ile me alo fa le tua ole ulu ola ma le fana o lo ia i to tele o lo taua ma ile me alo fa le o lo fau kuanga e fai ia e mi se na yo to fa fine e tele la to fa na mo usofo ki lo la pala ya o ko fai ma ave to fa na fa ta fa ave paka ele va per fa tu ave fa le tau ngata ave le paka nga le fudi
te ala tuale e nofo ma e fai te tala I lau telefoni. Ave ta mai te whaata whawhao. Ioi. Ave I la tau I tūlanga whapena. Awa ole te lea la ole mea le fai. Ole alu solo. Ia matutua e fai nei tamaiti. E te tua lava iai. Peise saiko fui lele. E tua lava iai. Ia ngaka ko round and round na ala ia le telo te whaale lave. Ai o ave lea vanoa I nei tamaiti se I ta whawhao. Fai ma ave. Ai me se lo tu ua onga. Ia. Kau fia o tau tamaiti leo. Kango vari aku le piko lea. E ta ua la. Matu wai. Ia ole tala le na. Fai po le ale me sili ma fai mo nai whanau whaatau ni alantou. A whape foi la le te tau fia ma fau po fia se e tua I ele to angai. Tasi a leo le fale taulo ma fau le Tasi Market. Na o le Tasi Market la vai te ma fau wai. Wa e sira sila tu le sasao mai le aula ikia. O le tātou fale o loa le te fisiri sao ai le fionga ia le sa Andrew ma le fale tua. Ia po o le vaenga foi le EGI po o le te vaita ia ana ma le tautonga. Ai bese foi o si tausala le I papakula. Ka malala na e te mauai le oe kou vai kunga. E ofo iai mo chips foi le vatu na favela la ia. Ia o nake joa matu inga o loa. E bese foi o loa Samoa mo to nai. Awana ingalo ia te oe le Tasi Market. Ia wa whaataunga fo I o sauto na ima tūlanga whapena. Ia mo o tau whanau talavou a whape wailoa le tabaititi ia wa te tauna whaile ia pe matua wa tauna whaatau se ta vale usu waile whanau fo ile le whainga ruenga. Lea waenga fo ile le o sifuru varu se furu iwa lua sifuru. Walanga o tātou ela vea umai lalo whanau waenga na. Ia wane ingalo ia te oe ia mana ia nei ta vale la hiki pingi kama fo ia kets light. E te maua le Kiwi chip cars e ina ia le tau sila mai ai I na I North Road ta mana e whaingo fie mo le whanau e o whainga ruenga I whatu ai foi na ona tu atu whapena iau au tafa ia ai pule astafu ne le la alo na sa a wa fo I ta penanga ia mo le alo atu le aso sa pa e whanau whatalo whantu I sia uso ia po le fionga ngā whatasi le fionga fo I tō whare vai malai asiata fui mono alo li ma le whaletua ia pora le mafuta mai Samoa ia me se foi o tau sone a Pineru, mai se foi o tau mafutanga le nei vanga o le afiafi, a lofa tele mo o tau. Pesele nei, here's a song for you. Tafa pitoa le pesele nei, mo tantou umalava, le lungo le tantou programe. A foi mai, ma ngai ho news updates, ai mai so nei me tupu mai Samoa. DJ, you know.
You know. Kill it, bruh. A whaia te mo mia o loa mai Samoa, ma nisi o atu moto le Pasifika e peo fiti matonga. E na o le tasi lava le maketi te mo mia, le Tasi Market. Tasi Market, e le ngata I fua whatoanga, e maua fo'i ia te ma isi me tau mawha mai le moana. E pea ona uwhai atu, e te maua uma o loa mai atu moto le Pasifika. O le talo le te sila mai ai, numero tasi lea o loa sa palai mai le atu o fiti. Kako karongi ue fo'i ia soi. Maua foi le umala mai tonga. E le ngata I lea, mo I lātou e fia le tātou tama o le whae. E te maua umala vai Tasi Market. Ai whawhetu langa o whaalawe. E sa o le lei, e maua tātou pusa pisupo. Tu ainga le lei ia leo le pama. Le ngata foi lea, maua pusa moa, I so si tu ainga sizes. Whape foi la kako pusa siu pipi. Anse mai ngar ka pusa siu ngar whapule mole. Tai. Tama ia mo fara la vergata foi leo pusa pepe I le Tasi Market. E maua fo'i ipu mo whaalawe, in bulk I le Tasi Market. Ia le nasa moa. A mai ala o na fai umala u whaatau I nei le o nanga le Tasi Market. Aua nei e tu muli. Ai alo fai nei o tātou ai ngai sa moa o le fea ngai markoviti. E iai fo'i le lātou o nanga ua tā ua le monogram. E lafo ai tupe mo ai ngai sa moa e le ngata o nisi o atu moto le Pasifika. E tasi lava no fuanga I te whaia I tūranga uma nei. Le Tasi Market, whale o loi Messi Road I West Auckland, a re ngata I leo papakura I South Auckland. Can you be my wife? Toi Vaetolo fa bo follow falto e le toi fa wino le tanto por kalame le Tautai A'e le unanga le tautua la BluTV na ua lua se furu le 5 minuto te nei le tu la lima taibia mando ya o te Roy New Zealand ia le tanto por kalame lo tu sa tu tanto ofisa o tu ia mando au kilani Vaetolo fa Junior Amu a be se foi o Maria Wilfred ma le tau mavitanga le nei vanga le fiafi be se foi o Aronai ma Ilanta dala imano ia Vaetolo fa malo atu ya o tau le maftobai. Ia ele dei vanga o le afiafi malia io ele o se urupo o fa taitele io e wanga kongi se la ka urupo o isi urupo Luisa foi mono a you io e Vaetolo fa mo folo fatu ia e se to fine fo leva aso te to feiro le vai to ba to ba se foi la ia o May Maria taupo le mafuta pele dei vanga o le afiafi be se foi la ia Tasi metusela va pe foi le sunga va fenga pira vai fale ia e me se foi o tala so ula ba uto uma le mafuta pele dei vanga o le afiafi fatata mati le lua o mai tanto sini au se talia ai me se o le tausi a te sisi ma le nofo alo o folo fo Vaetolo fatu me se foi o le to fine le to fa ia li manaia ma le tutonga tanga vaia sunga le ia wao ia o mai lo sunga le o io o avea oe o se whamanuianga I nai whaia onga le ang tuis pa ia po avea lau sunga ma wha fiu mo le tolo whaanga programe ia e lau sunga le liawa o lau to wha utanga vei fia tau ia whaafitai amu ia oe wa e alu mama o ai le sa ilinga I oe o le upua le tua ia ai o ngā fo I le nei tau o le whaingatara soi fuanga pa ma do manongi whaafitai le mawhita mai ma uto uma tato update mua nei lava le tau le tonu
I le uli Samoa iyo la vea mai ai se taavale nai le fioanga o sapapali ia sile mai le anta le la tuina tuilu iyo tau le tolu pe se taimi ia wala tu sa tatu taimi ma Samoa ia o kosi sila fa pela le na fa tawal taavale le molo ai ngai Samoa ia na wa tilo atu le tulanga fa le tonu le nana tu la mai ai le uli le nei na le fioanga o sapapali ia le ito mai loa ma update tele mai ia po o fea anga ia le taavale ia o le mea mautinoa o le pisi lava fo'i o tūlanga i whaataunga o le tāpenanga o le lotu tamaiti ia a whaavitai le tua o le o ripotia mai fo'i se soifua o mauai ia ona o le fo'i whaalvelave le uli ana le la ia tātou i Samoa ia isi o tātou motu tele i salafai le fioanga fo'i o sapapali dai nisi na vaenga na tūla i mai ia le uli ana le la o le ua whailo mai le matanga ruenga o leo so tu lunga ia walanga o leo na public mai ila donate na masal na momia most wanted for ilele i se tu sai o se fa ala vele sa tu la mai i le fio anga o sale la valu le la tu sisi la mai o le tala fia la le ua au mai fo i report dia le official leo o le la ua foi lele wa sosoani atu le fio anga o sale la valu e tele ali fitus ia inga sa tu la i mai le mata upu le nei e me se foi o le anga o le nei lunga o penga te failangi e me se foi o le sa tusi mai nation newspaper i Samoa ma tu langa fa pena ai o le ana to e maua le tanto fiso ta inga ina ia to e fa sa o mai le tu langa o le tanto report ile ia ele fa pe a me wa mai se le tala ona o le report la va Samoa e le matanga ruenga o le sa iai sa tau yesi fa fita uli na tautu la mai ina ua tau mawhai atu ia malo le officer i tō TV e le fio anga ina ua longo ina mai wala wa iai wa maua le wali ia pei taila ia o le ala ua umo na joe wha marino mai wa whai feutanga inga tau lantu le fio anga komisina o leo e me se fo i o li ima whai pule o le fio anga o sare lavanu ia matu a ao mai iai e li ima whai pule i lima o manu o le malo ia le aula la ia le na pe ia la to alua wai mai le to fa le sa tau sa ilia le la wa vatu le si to alua mo a fia duai le wa ia mal tanganta le sa le tau le sa ia tu lo fa pa ina le fana le na fia ina i malo to alua le sa o over to fo ila so na fi ile o to tonga le fo yo le tala le nei ia o ila tatu te loai ia e le ia fo ia e malu wa le tulanga le family o lo niu upo masenia i au fuelolo e le apo mawina e li ima fai pule o tūlanga fo ile lo pule nga mamalu te tonu lava o fiuanga wa e peyo le amatanga o le tala lea ia na fana mai leo pe ile la au malosi ia so sona le wali ilea ia ai toi fo ile leo wa fia lisi to rua fo ile le manuanga ia male tala la fo ile fiuanga le amato sile va ia me sile ia ile to fa ale fioanga ia ma se ipu e vai le uli ile ia le ala wai wala ina fa tau nu vai ngale o a umala ni tala mani report di sai ai e ilo u mana tule ne fi male updating o le tanto report ile to lo pu lo ye li im fai pu le fioanga fo sale la van e yo a wana i mo ta to le to fa fo ile le nana ti o mea ma le tau fiufi ia ina ia fete na ia i mala fo yo le tula fono ai mese fo ia o le soifu na i malo sa fia ai fa tai te fo ila ia ile fio anga ili fai pulo le fio anga o sale lava ia tu sai fo yo le la to nga luenga fa ma venga va lua malo le malo la wa ia au leo le au ia ia ai mese la ma tau le sa ia fa nga ina le la au malosi le na afia ini nei malo le malo se to lua lisitato update le na fo ile le ladies mai tonu sutato tunu i Samoa ia o mai te mire nei o la lava tau sa ilia fo ie leo ia le tamaita fo ile le no va tu le sona nafi i se fisota inga mai fo i mai tanto wa resource mai Samoa mai so ilanto lo o mai tanto tala o to e fa pe mai le tala o le na matua tuli vai na maua ele au nei tau le ai ila tau fo ele na matua afia i fa se ma pe tau fa se o tau nga apu manga ruenga fa vai taimi ia le mafine le ia matuli mai ai le ta vale ma tu langa fo ile wo mai tau ai ma ata e se fo ile ma li o finga nei tu ai nga me maua kai ele au ga nei taba fo ile fio mai nga ruenga fa vai taimi
ia o solo le maula le ta vale tuli mai ia le lana maua mai nisi o moli mau ia na matua I tau ai I maa ia koe oso ai man ta vale le la o mai le taimi le nei o le tau sa ilia ia te au au fai tau atu le tala lea mo ta whaalongolongo atu ilo na au mainga ai fai e se tamaitai e la ngona ile wha noa le wingo lau tala e pia koe kiki a kau le su te le tu ai ngā polo fai la wha pia me tu ai ngā mionga manga wha pia nei wha tu ai fo ia au yo lea ia talu sia ai o le wingo lau tala ia vave maua se fso ta inga ia mo o tau fo ile wha fo mai a e sila fia o hele si nai tango tau na ma tau fiufi ma tau fa alafi tu ai ngata ngata fa pe ya vai po e fa yel mesa ai po na te fa yese mesa o pe tango fe senga ruenga lele fa fiso ta I va vele ma tanga ruenga leo ia ina ia o le vave fo ia fo ile na io o le fa fitau o isi tanto update mai fo Samoa ma na tu le case fo ile le sui komisina o fainga palota le sunga ya afualo Dario le sa molia I tūlanga fo ile le mawha maonia ile sori ngā tūla fono fo ile ole umia o fuala au wha sai no le tu aingo le eisa ia manisi la vaenga wha pena ia ole sole na toe tō lau ai mana tua le o toe apili e le sa avea masui komisina o whainga palota ia le wha ai unga lea e na te e ai le tūlanga wa o la ua wha maunia malona tūlanga wha whale puipuina le sa iai ia o le ala ua I toe whaia le apili o le sola le na toe tō lau ai le tūlanga o le apili o le case lea ia o le ala ele I toe maua maiso na dala oto ia po le a le latest update o lo o wata oto iai ia ai pe mawhai fo I o na toe apili ia ai o a fo I tūlanga ai mawhai o na toe wha aua wai le vahenga lea o le tato update mo tato I New Zealand te mai le tele o me o lo tutupu nei ia o le aso toana I nei e mauai le ungo le whainga palota lea vavao isi o mātou pitonu I au kilani nei loko po jai mai sela o le tūlanga fo ile le lisa ilinga o se pule nu o le mātou pitonu te le po le mātou no fuanga le nei o au kilani po le super city le nei o au kilani mana tua fo le no fo ia tangata fo le masani a fo yon sat avia fo mataita yo le leipa ini paya inga watua nga ia tu mari tele o tausanga watua na ia tu ia le sunga ia lilo mayava fiokof o lilo mayava fo ile na fa matai ia tatu Samoa le na o lo se ia la fiokof o le fionga ia lilo mayava fiokof ile taimile nei ile no foa ole pule nu pole meia of mātou I au kilani. O le taime mua la le nei, o le ua lu I nai, ia ese Samoa au liuli la. Iwe, mana tua ona o liliro mai ava ia, o le metu pala o le sa to ia I tu sai fo I o le mafutanga va la lata a Samoa, ia ma le fo ia tamali. Ai o le taime mua la le nei, o le ala ua se e ilunga ia le alo po se tamali, o se o tātou waturu o Samoa. Ai sau mai le fio anga o sakpa ikea. Ia le fionga I le tamba o le moonga le alo le lilo mai ava ia le fionga I le whanana po o le fionga fo I le sao ia whanana e Feso Collins le ala uailunga o le fola lea ia tautua na ma tatou le Pasifika mai se fo ia Samoa a nau fo I le ina ia sao whanga tūlanga o tatou leo ia tele le whaamanuianga I totonu e mise au kilani te tele ava noa e tatala mo tātou ni usila nei e maise ali tātou pitonu I au gilani o le palo karkari ioi awana I pei tātou o le sume palo tangitangi ma le apa me ta alili fo ilili ia ma le tangata fo ilili anga le fai kio I lungo mako mengi anga ka oko e o a fo ile o so ilalo vatu e le whamaru e tau le mawhainano ai o le aikia ioi, ma le awala e mawhaia I tātou o na sauwhanga ia matele nā mana ia mai e le whainga malo tele. So tātou tau mawhaia tu. Whaasau whai ka kukama lea, whaasau whai tātou tama whanau lea, ia ilunga o le fola lea. A whabela o le I mawhaia lau pālota, ioi. E le I aisau pālota, e te le I pālota fo. Ioi, le na, ia wate taulana e asiasi online,
because the voting online is still open for the mayor candidate of Aukilani. Ia, tātou tau whai te talo fo ia. Tātou tau whai te talo le leia, ina ia manuia fo i le alo whaiva. Ia o le fo i ta mali i o le aturu, le fionga, ia, i le alo le lilo baiava le fionga le whanana. Le latu ina turunga ia le tātou kalafilia. So this is how you cast your voting online. O le process le na, le watu inatu. Mō tātou, ia, ape a whape o le te tau nge fule gei kai be fa fela ona fai le na tonu o tu ina tu luma ia fa ma venga mo o mo tatou nei o kilani ia o le fainga le na fai ele tatou wa vote o nisi na tatou update e ia le tala mali o le wa update mai ai e lua nei tatou update mai le aswana nafi le te mana o e uma ona fai ele o le tatou fa soa pe a mai i fa sa logo fa pisi nisi nei o le tatou update mo ele umia se taimi o te whaasoa i le mata upura. Sa u whaasoa tele le zona nafi. Ai ila le tala maalia na umaua e umala o porkala mea nafi. Ai fe so o tai mai loa. Ia si a inga o le tamaitai misa moa. O ka. Whaamatala antoa mai loa lama le story o le mea le tupu. E matautia. Iyo. Mai maue pe ana maua se matou so o tai ngana nafi. Ai le i whaia le tatou porkala mea mala u whaasoa le na whaia tu le so nafi. Ai wa vela le whaasoa o le soana nafi. Na latou mata mai mō mai ai. Ko ngeki mai ai lola ia lea matau mawhai. Ia mau ai lewa noa mau te whaasoa ai. E ai la le mea mahali e le itua o le tamai dala mahali e me se fo ila o le tūlanga i le vaenga lea. Ia e umala tatu whaasoa ai. Na ona ufia wha mai lo tua ia autu. Ka ko mei e se ai lola ia lea. Iyo. Ia, ma le vaenga lona lua e o ye le tatou whaasoa i le mata upu tāua. E ile mea mahali ele ua manu mai Samoa i le ititifo i le na oso kopelang kama i wha tau wha malo si le turisi. Ai oso male ako kopere turisi. Umo fo i tatou tue whaasoa ye. Pe a fo i mai. Ara pesere nei, ta whabitoa mo ele te mafuta mai le neivanga o le proklame ai tau tiri o tu tatou malolonga, whaafteitele le tatou Tasi Market, mai se fo i o le unanga, le gantei leo le tatou Kiwi cheap cars, ia le gata leo le tatou Maota o Samoa, tau sa ili lava se pamukesi anganta matoi le lei le tautua mo oe Vaetelo ina le tatou Maota Samoa service stations. Ia le gata le e fu tatou whaalawi loa e uma fo o le tatou matimatia lea awale tūlanga o se whaataunga o se whanua mo Samoa. Pesere nei, mai le Saumolia band, wa male pelepe mea uma. Here's a song for all of you. Ta whapitoa mo o tau umarunga proklame de nevanga o lea fiafi by the Saumolia band Male Pelepe. Ka fiola. Ia, lea la ta whapitoa tu mo o le nevanga o lea fiafi. Graham Cowley, me se fo yo sone a pineru mo o tau uma. Ia, a Isabella Yese, Luisa Fuimono. Ia, whapia fo ila nei upu. Ia, this song is for all of you. Five time after mine. Well,
Swai mai e mativa Masio unei pau E uli peyo se malala Olea ua tatala Ua matala tala Ua malepelepe Leso otara Leva ai mawalalo Le pili tangata Ole moa na sau Wainonga lava onala Le taima le tutasi Ole aura fo I arasi Ole a ua tatala Ua matala tala Ua malepelepe Leso otara Elea oa ia Labuata mafainga Na ona ufa amanatu Le pilinga o manatu Ia tutu sa o tangata Mau opa ole mativelava Olea ua tatala Ua matala tala Ua malepelepe Leso otara Maimaku Le anailoa elohu ainga Le tamaputanga Uasilia itau sama masina Ulo uatamai Le na uatou sapiai Awele nei pugai Umasawa le toe mawamai Ulo uai ngalaba E feita ya eja Walau kita Swai mai e mativa Masio unei pau E uli peyo se malala Olea ua tatala Ua matala tala Ua malepelepe Leso otara The reason why I love Talofa voucher, it's easy. It's super easy, it's convenient, and you can basically order anything online for Samoa on your phone and really right here from my couch. It's that easy. You just go to www.pacific40.com and then you select from a variety of services that's available on Pacific 40. You can even select a shop that's close to your village. So if you're looking for a way to help your ainga in Samoa, this is the perfect way. Pacific 40 Talofa voucher. For you, for me, for Samoa. Taimio wa tito e se furu bali minuto tano le tu lai ono moli lo fa con proclame le sunga ia le ftalega ia le bai jo fai lua ia ele to tau sulaina ia abe pe tau to ta faitini o le tamalo le wailonga tu langa musika ta si alo la wilo le tu ia ile le leo le si ufonga mana fatunga fo wa tele ilanto wa tele mafutanga wa toe mau popo iyo ele male pele pe o ule wa tata tu le pesere nei au falo ko tu o por pesi e faiali isi matu ali maka ukia iyo ese leo ngo por pesi iyo wa male pele pe wa matala tala le so tanga ka viola ka fifi
Ia afa ia fataro vatu ai me se foi la ia le fionga ia to pepe tasi sua male fole tua me se foi o le sunga ia me Maria fa pe foi la talo heka ia le fagaro ina foi mo i sempua malo lava la so tona nei o le fa ia fa tasinga New South Wales supporters male malanga mai ale malo i Samoa i o amu ia o tou i o moi amu ia o tou o le fela ba wala no tou te songi ma tou fusi ma tou fatalofa ia ele fai malanga mai ele tai fono e me se fora au malanga i minister ia masui fai pule mai lanto uma ia wa te se fo ia o tou i nai sini wo live no tou wa fatali ia va no fa penei Natalie pele pensamino be se fora fionga nga fatasi fatalo fatu ile fionga le fui mono tu nga mala ia pola o fionga fo ile mapu le tu ya anda tala vau tu avaio tu le mafuta bo fo ia me so le tatu au malosi le tamo le mau ioi ia ma ua tala ia ele imruia le tau mo fainga le tantale na tenei la so to nai ia fa tai fo ile malolo fa tamali e to so fo ile la ia me se fo fa malo mo congratulations ile tatu United Brothers ia le aule sa manu malo pe ia lenka alo ila kambo le ile la tamo aso io ele osi le alo le fionga ya le au pepe fa ya tu malo le ve to fa mai Natalie never heard this song before io ia fa taila le la wa vel por kala mel tu te ya e te mo e fa fonga ya le pese mana ya le na le saumo le band ia ele le vanga o le fiafi a se fo ia Quincy fa taila ma futu mai me se fo ila le sunga ya Filippo lopo o marto ma futanga na umala fa soa ile so na nafi ile fafitaurile na to e vai manua i lava le fa moe manaia Quincelani ia e se fo yo ila tou sai tuatu le committee ia ma ila tou sa lima fa tasia le mantango fio le fa moe e umalala u fa soa ile zona nafi to telo ila tou na reach out to my sa o tau ma fai fo ia ma wasa so ta inga ile to file le fionga te fono po to file matua ya pinga mali utele masani ai pe na tau su e tu lava i se connecti e Brisbane ia pe ta ilana mo wa mai le tala ia ele avanoa ele mafai ona mo mai se avanoa lungo le porkalame ia ele faina le walanga o le sa mo wala va tanto wa information se mai tanto wa resources fa tu ina mai i Brisbane a meso ila to sa ia pe taila se tasi la o tangata na fiso tai mai maua male avanoa ma te tala noai ia ole ila tonu le sa pale fea ngai male to ai tonu umai ole Miss Samoa i Brisbane au Italia ia wa ul tangata tu avanoa te tau fo ono da fa bea au ai wo vili mai ma tu fo i le si u yo fa so ile sona na fi pe fa pesa e maua e le fa pito au ngafa sa utala na fai na o committee pe na o pai mala fai na o fo ila o fautua mala o tu alalo ile ainga o si tama ita ile le tau sala o sa moa mai la tau sa ngafa male fa por kala meino la na fe alwa i mana fe malanga inga na tu alalo iai e le o toi avea o ia na o se afafine ile tau ainga tu lo vai atu pelenga mamamae ai o ia o le tau sala le atu pe taila le na mawala vanoa na fiso tai mai nafi ia ma fa leo mai le nga fa fitai tu sa yo le fa so e lungo le proclame admit mai fo ia la to fa fitai sa o le le tu ala le proclame ia o le nga fo ile le ia ile taimi e tili mana o ye pe yo le e pe yo le favor le manu fo ile le tu li e te aluma vivi i o vai ia e wa ve fo ile la to tiro mai le na pito ma vai nga wa ai ui la ile e ila le kala mali na o mo mai ia la na po o mana o te fa so atu ona umai lola ia le mafaka kia faka fea le wo matangi le nga o le matou fo ile nga ruenga taua o le longo pu ia li mafa manino ma se tau fai titi ai le mele o le pepelo mai tongi atu au mai ma au vatu nga mai i nga kui o fatu vai fo ai ono le wala tu fa so mai o le tala na tau mai te au le sona nafi asiata lagona lo fa no ai lo vai tu nga o le fai mai le fa tala no nga ia ila tau fo ile tai fono ma fa pe mai le sau no nga mautele i mautinoa mautele i loa o lea o le a wai mai le Miss Samoa
Paua los ka mai vala pe no fatu. Paua le vala e whamanino. Ka ko me ia la e le si vaenga tāua tau te whaasoat. Ai whamaile tala le tau ainga le sa vala au mai. Na uma le lei o na ou wheso o tai i ai i le aso to anai ai le i whaia le wha moe moe le pō. Na uma le lei na ou wheso o tai i ai ma wha ai loa i ai i le numera na au mai ma ou whai i ai o lea ua ilunga nei le Miss Samoa i le taimi le nei. Na vai. Mangkuala le ngā whela u whaasoa na nafi. E foi lele se whaato whala i ngā le ar komiti. E a le ala ua longo mai. E le ai e le sa ona le whaamatalanga le nana au mai e sui o le komiti po ile pole teitei fono. Le whaapea mai. E lau te le i loa ina whato a pi e ke i ngā ua vai ai. A o le na au mai le tala mai le sui o le tau ai ngō le Miss Samoa le safso tai mai. Na wha ai loa le le i ai. Ta u le i ai. O lea le wairunga ngai Brisbane. O nor tūlanga o langa malanga mai malana ta whaonga a o le waili nei Brisbane. Just to let you guys know. Ai o lea wai le mawhaina matu watu ai mawhaina na nofo wa le wala au lia le vaenga lea na so tai mai e tea. E hila le kala maali na whai mai. E le tala maali o le tala la na le fia whaanongo e le to tele. A o le kala maali e le hai o le anga si la fia le au vaenga ia. O le tala na whai mai na lantou si la fia le lei. Ai au mai le fautuanga a whai o le a au mai le tau le mis. A whai o le a mai le mis. E le taulana wea mai ona ia la e wha Miss Samoa. Ia, o le na. O le na o le na wata watu. Na ua whailo atu. O le talala le na. Lono winga la. Ele o le taimi mua la. Le taimi lea nga. Le na sa iai le tina lea au nginga mai sorolo na sua whailunga. Le na lantu ma wala au ma whaifa pena na wha matalanga. Ia le na uma watutulu wai se Miss Samoa ma ve ese ilalo ka lo whai. A ve ese ilalo longa kuinga kakala ese mai. Ioe. Kakala ese mai malanga le alita unga o le fusi le na. Ina ia whamalia le lo torze. O le tangata le politina le na la tu whai ai. A ve ese au meanga you weren't invited, you weren't supposed to be here. E muli la le mele na. A o le taimile na longo atu wai. Ile tai fono o komiti o le iai ia. A mua foi fai mai sauno mali tai fono. Ia e mawhailanga au wai mai. Ai wha mole. E le kakaulanga whai mai anga ke unga ngā wha Miss Samoa ngau kamusu le vesi. Ia na ona tua le wha pena i au tafa. Le aila e le o se mea la ngā wha ke ia. O le upumonia. E le o se mea la ngā wha ke ia ngā mea. Tato wola i mea se sao. Ia e sao a walapi. Wa te tau fo ina own up. Wa te tau wana own up mai la tau ia. Ia ma whapea mai. Ia whamarurua tu wasasi. Lea ngā ngō umusu. E whaikar ka ngaka lea i komiki. Ngō umusu i maa pisa ma pai malawhai. Lea ngā ole whainga mga o mai pai malawhai. Ia e whakua e hairunga. Ia ma koukuinga lea wa umanga whai. Ai ka kier kuinga Samoa. Tato whawhingo fia whapena. Le na. Ta tier kuinga Samoa. Wa uman whamanuia mwhapa ia ma. Ai whai perma kou whas kuinga le iai. Ke musu fo ilai umai ai. Ai maa ve vesi. O upuia. Ia le na la. O le fo te ia e fo ile le tusi ia. O le si au vaenga le tele na fia tusi me whapea ma. Tala noa mwhasoi me whapea. Ioi, te whatu whapena. Ai anga o ngi lape fo i o ngisi. Ioi, ana o ni lape fo i nei mani masei o nisi. Waleva na whasa tauro. Ioi, a o le winga o lautala. E na o whai atu whapena. Le heila, o le ana mua whasa mai i le taimile na fiso o tai atuai. E saule tala, e wala au lia la, e sau with conditions. O mai la male mis, ai wha mole. Awangi i whaia maia ia. Ioi. Awangi i whaia maia ke unga. Ia le na. Lono winga la e le keike i la wha pa.
Tato fai atu ia whapena, ko sara lenga whapa I muri. A ole ana utu mua mai le amatanga. So leila sisi tau fia mamam sau tau alo sa mai luma I. Ma tau whapea mai se ipini aku la live le tau na whaanofo mali le ai. A fai le mamafa ia oe. E mamafa isi. A fai mama ia te oe. E le mama I tangata e fai o lantou mafaufau. Mai loa le tāua. O le tau sala lo tātou aturu. Ia. Kuku ia I loa mo fau lumo le mata upulea. Ia o le na. Le na la o le tūlanga la na le na toi wha o mai lava ananafi. Ia. A whapea fo ila I tūlanga fo I o e mana o le komiti. E la tau te wha manino ma wha maramalama se vaenga. Ia. E avanua fo I tātou pokalame o te tu avanua. Fiso tai mai. Fiso tai mai. Ia na whailo se tātou tala. Ia ma wha manino pe ua se le wha matalanga le wa au mai le tau ainga mai lantou le sa iai le aso le wha moe. Ia tate le fia wha soa tu ta ite I tūlanga I vauvaonga ma tau fuki ngā urunga whai ele o iai tūnanga le tātou ili mai ana me runga le tātou pokalame o le tau te iai. Aina o tātou vaenga ia e te tau ona wha amapui. Ia se I whaafonga mai iai le anga I te lea au le tangata ia au le la au. E te loa le whai unga o le maa wha soa na po. Na whai u wha pēa le maa wha soa ina ua sau noa mai. Ia si tangata le na vili mai ma mantala noa. Na messenger request mai o utali ia. Fa mai o le vaenga pito I whainga tāia te au asiata no uva aia I le aso lea. O le malingi o loi mata o si teine sia tu loua le mi Samoa. Malingi o loi mata. E ofo isi ona tina la e kuku. E whaile saunginga le la e kuku o I mantua o le teine. Iyo, ave ese ale o le pale, ave ese le sash, le fusile, ave ese maloi mata, tu tongo le kanga pepa, ai wha malia le finga ngalo whainga ka o le maula le. Ia, tato be ese la ia na ua ese le fia I Samoa, osi o tonga te isi na o le vaenga le na. Me ia maila ia leo le tātou whaasoa, ia na ia te o Samoa le tō whaama le utanga pena whaiatu. Ka kiofo. E sa o si koi ingor mako e ofo lo loko kukulu e malfale o vantur fa fonga Samoa. Ile mafai e nei tangata o na faia ni nei tūlanga. Ai ai so fa ano ngai tuantu o nei mea. O le mata upu lea o lea e tau fofo le fa mai lea e tūla I mai. O le fete e nai o le fainga vaenga wa iei nei Samoa ona o fainga fa porkiki. O loo lea whaangongoanga. O lea e tau fofo le matua manunu o le toa uofi ma le santia o le nofo le leio ainga. Ka luanga uma mai whainga baloka. Ua le koe kukusa ia mawhakanga ainga o le upumoni alna. Ua le o toe taa alo I le polo a waka alo I le kingo. O le mela lea leino o whaanoa noa ui e le vaenga le watula I mai. Ele ai ma sesi o kau ma fai ia fisosoa ni ane. Awalanga o nei mea uma. Ia, le fai ngā la le fai mai ai ngei lai tu ai ngā HRPP ma le fast. Le fo ua maua tu sa ua maua le si maka upu. E fai ma mata upu. Pese pengi singi fo ile le toe tongi to tonu o le tu lou le musa e sai o le afi o lo iai. Ia, fai mai. Sa kia tuai lea ma le ingoa ta ule leia o le fai ngā malanga le malo o lo o mai. Ia fai mai leo isi o nga o aile o pai mala fai o nga o lai run o mai le fast. Fai mai isi o nga o langa o lai ei ma le HRPP le. Wa o mai a, wa lead o ma mai ange I mea I le whaaporkiki. A o le mea e sa tatau o na moe whaatamaloa ana I le tō wha. Sa tatau o na moe mana tu natu I le tō wha. Whaamaka I le uma e wa koe ifo mai mea ia ia kako. Whaamata I se mea lilo. A kongu sa lilo le ka ilua se fulka usanga karuai ele ingi Facebook ele ingi ngai mea. Ioi. Ya ati fatu wai foi. Le winga na rota whaano noanga o le tau ma fai foi e fofo atu le vevesi ma le fea ina I o Samoa o lo iai. Ia le fo moko e maua le se mata upo e toe adili o na fitongi ia I whaasoi o tua o iai. Ia fina ngalo ma manatu o le toa tele. Ma sa kia I fua leo taitai. O ka vai aku isi post o fai mai. Ia langa o vaenga aku ila e paranga e konga. Ia whalongo ku isi post. Langa o meanga o vaenga la audi.
vai la sanga fai ia I fea fai ma afia mai sua fo o nei ta mali o le antunu ai le ia se me o kauporo kiki a tonua ole ma e mai ma le fia I loa ma le fia pule tutu ma le fia makaukia or kanga kalava ia ale uma yange mea e pointa fa pengei ia na tau fituli mai fo ile o e o lo faia le nei mea o le susungu aku susungu mai iyo falai mu wantu falai mu mai o a uma me o lo faia ia watili ai fa tu ai fo o yo lea ia na ona vatu fa pena o tau tafa ia e o nga nei mo tai au fa mole o ai fo ila tau e fie fa ngi me o komiki o ifo ila tau e fia o ifo e fai mea nei o komiki a fa pe o lo motive ke elifo e ke komiki o le fia fai loa o lo tangata mai mau kaimi se mea ngala e alo e fai le anga e so o sesi a e sau e ese le anganga e fai a ise mea e te iloa lau tala e uma e ngau to e fa tila ma to e fa alu mai nai ai a fai e te sau e fai se organization e te alu e ave ma lo loto mama ina ia tausi le fi le mu ma fe soani tangata se lau pasenge ngai vai la ia a fai nga ole ivas furu pasenge le menga kailo malos tango lo le ole tua fa ator se furu fa se lau pasenge ai a fa peke la kumarau si kaili nga fo ile te fia mata utia te fia pule tutu e ke fa peala o ese lau pasenge pasasa maya o ele tua fa kakangi le leia ila lolo patua e to tua e lunga 00 a to ale mo lu mo pasenge paka ku e lunga fo mai a PCC e fo fa pe fo ka ika ayo le tele o ta fa ilonga le tele o lo to mai o le ele na ole vaenga len o fa ya tu ina tu la I mai Samoa le wa ta o toi fonga le malo I lu mole I malo le malo le ofiso le ia le tangi ma le fa matalanga ale tamai tai palangi o meken le ngo le swa fol tamai tai palangi le malana fa matalanga le o fai leo I le mafuanga o le mele sa tupu nei ai mafuano mana fa so le vaenga le ono le te leo le tapenanga na tau mafai I le malo ma matanga ruenga ese fa tasi ma le matanga ruenga o turisi ai sau le matua ula valea le popoilea fa leanga antoa o lea sa vali si tina lea manayo nalo e to lua mai le fadetali malo le melenia le uli o le sosa e anga ia tuanga I o le taulanga fa tau ia pia na utou si le fia le melenia le isong o le sau le fa matalanga e fafa le lima tausanga ai u le lima o le fitu tausanga masava vali e anga tuanga I o le taulanga fa de ia le tina I le kolosi mai o le fa le popoilea le tamaititi lea matala no atu ia te ia malana fana ia malatu pi sava vali foi lele o le fa matalanga le tamaitai palangi le o meken pea ma le early 20s po le ama le lua se fulu le val lua se fulu tau sanga suiva lua se fulu va fa pena ele kikila le kikile e tal fa konuse le sipitol ala fa kako vai kako ia ele ingofo ele I ai sua vai I kago malala ele I aru ka fa inga ka le uferu I mar fa konuse ai vai le fa konuse se fa pe fo eta se tamai pili fo ile ai ka fa konuse le ala fa le mai tau uma ele alu ala ia ua te ma fa te ia le palangi ele oso ngayo inga le maula lea ia oanga ngayo inga o le matua le popoia na ona o tango e tai au fa ia tu ona e fa ona o Samoa fo ia filongia balo fa fonga maua ia ona fo tau fa malosi wa tau apa I mele te tau na tango ai ona lima ia na we sila fia ia uma e lofa ia kuanga kanga ia I le palangi au le nei le muti ni tindo le lai le o uli le ai fai le tau langa fai atu loa ele ma fai ona sao anga fai ngai ia pe ua tango tau fosi le tu lou le songi le kau fa akisi le kegi palangi o uputu sa walanga o le tala tu susianga iyo ia maua kuai ma le longu ko skegi palangi wata do vai le amio vale fiu e fai ngai ele ma fai ona se I lo ma le atu alu lo ma le ako ngimo lo
Ni mo kuai kuanga I songi whaasoro kua po where meu. O le ale a fia fua matangi, o le ale a fia fua fioanga tūla lata I le tala whātai o pia. E whaasoa fo ia ma le hava, ma le whaaloalo ia I lātou o pūlenga o li ma whaipore walanga iai no uma vai o naila talata ma iai me se fōna inisi o fioanga. Le anga ma fai fo ianga saule mo le savai saule kua saule fatu I fo I le tatele fai atu. Ai sau fo inga le ngofo inama. O le mela le utupu. O le foi la wa koe vai mangua. E feololo mai la le vai mangua le pisa mai ai I le Brisbane I le Miss. I le vai manua le fo watu la I mai ai le ngo Samoa wa o le fo watu si talavi. A o le ngei fato a tatala tatou pora se le la wa apa mai. Ia matango au mai ma fisoso ani mai. Ia le official tourist. E apo ia si palangi lea. Matau mawhai e fōfō le whaafitauri. A ofisi ai leo le sa ilinga o le ula lea. Ai whai atu ala utala lea a Samoa le tau whaafonga maua. Wa matua I alu tatia ia la whatu le tourist le nei ai si ito e tau o mai ala utala lea. Wa matua sa sao whaafi Samoa. Le amionga lea o le whai o winga matanga ma le saua ino ta maitai. Kua sa sao whaafi ko kongo Samoa. O monia. O luma lava o le building le na whaierenga yo inga le anga lea le li ile isi palangi lea. Ile aso sa. O le building fo ilea le sa tupu ai fo ile si whaalave lave na lipotia mai tausanga watia. Le anga rua kua le si maula wa ika wa leo toi mana o yeli to o lua latu a latu. Wha o lima iai tu loa wha o ngale anga ese ai tangata vale nai ia si tamaitai mali wai. Ia e leo nā male laina le so e atu le whaamasinonga le temile o le meo le cases. Ina office o tai atu I Samoa, more than 30 cases lai pending I Samoa I le temile nei o le wha o ngā lima o le tama I le teine. Po o le pe o le to'olua o le tamai lo le to'olua po o le whaawo ia pe le masangi foi. A o whao ngā lima tau tamaitai. Lea foi la wo o mai ai lava I le vaenga lea. Lea ua tupu mai ai si turisi sia po si mafine sia manai ona. Ae whai I luma o manta o le whanau. O le matua le popoi lava o le ku ai ngā mionga. Mai e tau I ite fo ia langona. E tau I ite a langona. E le isa o lo mafau o le ula le whai ai mea e siwa a le o nā ovale le anga whaia. O a umanga ngana e whai inantu ai ngā whala au whaasaina. Wa a fua whare mafau. O lea e ao tea. Au a uli o lea so sa. Ai ua whaali ai le popoi ma le mi ngau. O lo whaanono anga I le mata upu lea ai meise le maula lea pe a whaapeo. O lea ke kami lava o le su e oe a o lea pe te a whaalongolongo mai wa o lea e alu ilungo upenga ta whailangi nei porokalame matulanga whapea. Ola e se ki ngā inga ngā kauma whai umai mo Samoa ina ia doe tau le lalolangi wa sefelo tatou watunu. Mele le whai atu la utala lea. Mana tua na o tu ofesili ma tu ofesili le toa tele o whale whaasala lau le mingi skao leo. A o lo loma mai le te tālanga o tātou poras. O le fesili ku kasi le au ke fesili so o ai I malo le malo. E me se forsunga le minister. E whaamata wa sefe lo tātou watunu. E whaamata wa sefe mo le atu o turisi. E le ngaka o le soifua malo loina. A o le tāwhawha atu le tūlanga o le puipuinga. E li whapela o tau le pua malafo I tūlanga. A o le ngā luenga whai whaatasi a tātou Samoa ua lewa tausanga o tau mawhai antu ina ia toe tatala ma toe ngā solo. O ala kūrisi la fio aku le mele u whai oe. O a kūrisi e fio aku ngei. Ai o nai te sile silane ma e vai ane tu lo war whaafonga Samoa u matai lua. Wa tele ina le toi. Ngale wa whaalu ngai ngisi wharkari malo o le mawhain to tongi ai tā lafu. Wa lusi ka ngaka whainga rue ngā isi wharkari malo. Ma fua isea, ongor koviki. Wa le ai ni tu risi na watu le toru tausanga. Ma tua ngā pātia ai I la tau e ana whaletali malo. O le fatu lea o le la tau fo I ara ngā tupe, ma le tausinga o la tau ainga.
Wa lusi ngā ruenga ngai ka ngaka wa le ai, le tūlanga tau turisi. Ai peita ina ua joe whailoa mai le aso mo o ke topo le ato te tala. Ale nga mako malanga kufu. Na matua masi i atu whaasala lau uma Samoa i atu no i fafo ma Ausitalia, New Zealand ma Ausitalia. Au mai ai lea vanoa, pro kalame al official turisi, o mai wha o ngako wala leo, e koe promote Samoa, o sefe. Beautiful is back. Fele beautiful is back le fai o ele mea tu lo wale ngana le mea valea le ukango e fai. O ai o winga le mi ngao. Fea tu ai fo. E te rola utala, a fai le au ngā mo o ele au fai. Ai ia o ngā ia le fangu o prokalame mo o ele la sa unge kau fai me lea. A fai o le te mai mo mai le fia file nei. Ma e maua se taimi lava o le nei vai aso po le nei masina te maua i le prokalame le nei wai uma avai le por. A fai o lea kau se kiseki sau mission kele. So le. So ia leo la le lofa. Iyo. Sunga, to e mafau tasi, po sa o mea ngala fai. Wala ngai feo lolo fo ile, iyo, fa malosi va lelea, atama, ia nai nisi fo iyo tupulanga teini. Ai a fai o e fa alongolongo mai, a o lau mausa lea, ma lau vaisu lea le fai, a ele i maua lava oe. O te ofo ilo wola lea lofa. Iyo. O te ofo ilo wola lea lofa, e te lea lofa i ou ainga, e te lea lofa ilo watunu. A o le sili o nei mea uma, o le sa vali e te tau ona maua uma i tātou tama, tu loua le tu paori. Tuu nei loa. Tuu nei loa. Le mea lea tātou o le faa o lima i tamaita. Iyo. Le lato e mama le va o ti ai atia. Tau tala lava foi malea va e o ngā poro kalame le ne ma whaiona mātou wha soa tua. Ele foi se ato atoa va pēr au whai poro kalame. Leanga o leita o le wō mamae le nā le tangata. Ai whare kalar kusi. A e ika aua ne i e anga salai. Kalangar kusi. Rono winga o lai whakanga le ika. Nanga lai mai a e ita lono winga e sila fia e le atua e o ale loto le fia ma le loko sa. Tele ia kanga kafe ika ngai sau korkus pa ia o Yesu Keriso ngai ika inga ua maua tu lai whaatau o loa tanga tail maru o lon tama ka sasa loa. Naita, na le fia. Ai o tuala au ai ke anga salai. Alu le Yesu e sau ngā luenga pe a whaapea o le tua o lou o lau wha malolosi wa lele malou lima tango vale malou le popoi ona o le tango lima alu e sau ngā luenga alu e wa aisau polo keki ngā le po le ase me ma whaina whai na ua watu miliona yo tautu malo ioi a whape ua le maua sau ngā luenga alu le mingiska alu le whaipule alu le whaipule alu le whaipule o le tautu malo po whea lava le ngu umariku malo ngaki alu iai fai o au. Fiu e su e se ngaruenga li se ngaruenga. Aru sa oa iai. Ore ko mai, makua o ki alanga ngō pele mapu kere iaru ke fai o ke aonga. Ioi, matua le ise me maua. Faa mole lau sunga i le kofi. E iai se ngaruenga fo ilele pe mawhainga o aru lai fai lau faa ko anga. Pe a mai se fasi ele fo ilele po le ase meu ke aru ko ngā popo e mawhainga o aru e. Ma mea uma fa pena. Ai tutongi na ia maua isi ngā ukupi. Langa ile mo sa unga ruenga whai ngā ruenga. Alu fa penga, iai o ngā wakufa ku milionga yo kou kumalo. Ai oe ke sau e ke se ise i ako ma e su e mea o ngā. E manta ngā matulou e tau valea u mantu waile atunu. Ia le fwoi la waru lea kala. Le waru lea tala, ile lalolangi. Ua tau wha malosi le tūlisi. Ua tau tango i tū sā. Tulou le whafonga. Ua le menga lenga whai le lilea. Se i male ako nga uma e ele sao nga mea ia. Se i male ako kulisi ai pa mar pefu. Ai vai ka ko ye. Ola matanga ola le popoi. A fa bela le te fa foga me foi o ele nei taimi a o ele si tele na e fa o so le to tele. Walanga le o tanto alu le vai va ale nei o tanto lata ia fia. A o ke va ve o so le isi mane. Iyo. Aua te vave oso e su ere isi mane, ma aua e te whaia o e matangata tau whaao so oso.
i ngai kanga aua fu e te vai mawala lo ile le tama i wa or kele nga ka ko le kama fu ile le ngale alu afa pe la ngola kama le ai sir kamiki le tu lo wai fa vale ai kama la ai ri roa kia mai o le ngana nga kering ka ko fai kama sa o kama fa ali ke kia la e la fa ngi va ngare fia luong yanga kuluk yanga miki ya va mesa ka taulang ya ai lo le ia la malama o e le te tau fa so ka kia nga me e le fia ile tua ya o e manga me ke fai a o silio na me o te o foi lo le alofa oi fa mai le tala ta fa si ui ile si ui te u le tatu fa so le fia file le mta u bule fa mai le fa winga inga le si fai fe au le na la u le ta u lo no sofa ai la no fo fa winga le winga le upule le usta fa mai el nga le usika ir ka mai kiki mari tangata e le ai so nga alofa fa bia we ya ko sa ukasia fa mai le tala le sa nga fai fe au e mafua ona le usita i le tangata po o le tamaititi e le ai se alofa leanga a e alofa yo makua po o lea ma lea lo fia ngoi ma lo fia fa o lima ma lo fia fa winga makanga e la walunga ia te oe le alofa iyo kakalanga ngar fia o le alofa e ki koe manga kua ile fangu o lo ka mama ro kinga soli ku uli makanga vali soli so ye ki fai ma e fei i waya kau kau lava ai ngo iyo o le nga o wala e ama o vai fo se vai a jala fa ti ala no la jai mane a wona ngala ya je oil Tasi Market mo so fa taunga mo so fa taunga wa fo se tau mafa o le a se sa ta maiti po le loto ta maiti le o le a nga fo nei iyo oil ta mama tina se fa ye li masia ki e li pongi o funga nga fa ka wa lo fanga iyo wa umana tua ile si ko inga ile ma ko sa fa ya van man tu en kamanga he aso ofufo mai langa no nga kari ofufo ele fa inga le ma se fa inga ru aso ofu mai le naiki iyo va ye tori aquario fe mai ora kama e fa ka wa iyo e pe yam ai rese nga ru ai nga ole su e soro mai ola vala o ele mantua le se ki rongo fia me nga fa ka wa me gere fa ka wa a wa vai so ro lo mantari ele se nga ru nga polo wa fine a wa vai so o wa gele nga ofu le mai ai le ia lu se ro tupi a mai ka mai fa sa fa ilano iyo Tau. Pala ko le leo kingo usi sa. Pala tu ha ya le maria sa. Pala ko sa. Ya na wala ye ti yo pala wa nga sa. Sorry. Power ka karo ke ro fa yer me la ka mo Joseph afa. Tanga no afa. E fa ye fa me pa wa nga ro pala fa ye sa. Vai. O fe ke sa we mare o furia. O fe ke sa. Ya fa pe mai lenga fa ko kasi ala usiri o fe ke sa we mari o furia o e mara mala nga ka ele vai ma o le fa ko fo me nga ko ka ele vai mari ngari ile au fa no ngola e wa fami ki fu na ki la su e se ku ye se mentua to bora le ya ka fa ye mo se ka wa ele nei manga le pesere nei ta fa bitomo o to oi tar pesere nei ia o le ngor ka ko pesere la kiro kwai le taeao o tina mai le sams la su e akorga ko pesenga tar pesere nei to manan tu le ta o tina ta o e ui la sa ka miki ai langa fa tau fa soa oi anga le anga inga pe ka ke enga si mi Samoa oi fasia le wala si palang au ta mai tai ia ngala pesere mo oi a foi mai ka ko sia ku tato wan fanua fatau ia poi se wa kaunga le fa kau se fongo Samoa the Sams
iwa sa mea Ua palala talu le matangi O le matangi le niutea O le a ufa amatala O le mafua anga Na fua I le tae ao o tuna I le lalo langi atua Ina ua uma o na whaia Le urua I ta maloa Wa sila atu le atua E le fia a tamuna o ia Iua I lole topa Ina ia pausia ina eva Wa atoa tino le tama I le mua ngangana pa Samoa Tina Ulu tae au le na Ele I whai a kua E ele mafua ana O lau tiute Le lango sua I le tama I le whea mainga O le aina Ai tangi ai ma le whaano noa I le tele o lalapango Le vai ma o lalo ma le saua I na o tina I ainga O loho ta ua o ia o se ipu Sili o na vai O ia o se lango sua ai Le o se polonga I le ainga Le ina I lau a tina Ua ta uta ua I Samoa O loho tu sia se tina Le sili lona tau I penina Ua le ingalo le tama O ia o le ulu o le ainga O si au lango sua I tau lau ai se mafutanga Tina Ulu tae au le na Ele I whai a kua E ele mafua ana O lau tiute Le lango sua I le tama Ele o se poloma I le aina Tina O loku tae ao le na Ele I whai a kua E ele mafua ana O lau tiute Le lango sua I le tama Le whea mainga O le aina Ele o se polonga I le aina O le tautua ma le auaunanga o le Maota Samoa Service Station nei tuanai matu. Mātou te utuina lau sā ma le tele leo nisi matu auaunanga ese. Ai le ngata fo I lea, mātou te siakiina fo I lau tāwale. Mātou te sapalaia fo I swahuu mo lau tāwale. A whai fo I o vai pa o lau sā, a wala te popole. Mātou te sapalaia fo I ea mo lau tāwale. Mo lau nofo silafia, mua, ta pē lau tāwale pe autu. Lua, ta pē lau telefoni I le taimi e utu ina I lau tāwale. Mana tua foi, e matua I whaasa ina le tau mawhatapa aina foanga whape nei. Wa iai foi au nanga I lunga o le Pacific 40, e whaatau ina ai le talofa voucher.
Maota Samoa, o le maota mo Samoa uma. Mātou te fia e au na pia mo o Samoa. Whawhetai le fio mai. We'll see you again and God bless. Jai ora wati lea ua joe tolu. Mara afa biru te na afa leo le itu la o leo no. Lua sobra fitu biru te utai le itu la. E ono ia I le taibia mantou I au kilani ni usila ia mani usila antoa wau te lo le watato taimi fantasi fo I Samoa malo la vai te uture on sa ia ke fai aku ri wale fise mena le na fai aturi e vala au le tama sa wari wa tele I fo matou fatai tainga a taro fai a Richie J Hunt ia J Hunt a me se fo I la Lucas Yaso Tei ma mai ia tau va time ale no ese fa tei ma mai ka foi leo fete no o ainga le ma mai ia fa pe foi la se uso ya Andrew Fenica sone a pineru mo to uma lava tei a vele sane mai se foi la o loto shake ma tau ma tanga fa tei ma mai le ka foi lea ia to fine ia isa foi bono ayu mata Celestina io mata afale mafuta bai foi Brisbane Australia ma ainga fa tei mafuta mai ia nga tei leo le fionga le fretua a Cecilia tuinga mala ia I fale seinga fo to lima le mafuta bai foi le dei vanga via fina I Seattle Washington io o ina tu ute io fa mai si ute na ina tu ute fa na wa ia langa wa o tu te mire na e le vela le tau I Seattle ia na le na ave auto ave se tu pai I sa va moli alo fia me se foi le tau mafutanga fa taile mafuta bai le dei vanga o le afiafi oi foi le ka so mai ngi fa mai pere o se ka mai ki sa pai ki se le ai te lo le me le yo no o fa mo lunga ta mai te so ma tonu tatu tala no ai foi mo fa so atu o e le ta mai ta I le e fia sa ili se tama le lei io ai se no o te tau na la o lunga I lo ma fau sa ili ai io o le no o sa tu paitea tala noa I ta'alonga io tala noa I maumanga e te le popoli io tala noa fo I tūlanga fo I lele o lo fai fe au I ainga ai se mea e te popoli ai io wa fo ma fua e na e le popoli a fa pete sau lo fale te alu farisa si I mai o e fafa o e farisa e fafa mai o le fale le farisa io a fa pe fo I te ore manga ele e sau fe au e fai na o le lua atu ia lua momoi tato o mai fafa ele e tai ele se manga e fai io le na su e ta mai te o le tipa ula io e te mau e ta mai te o le tipa ula io ia a fa pe te tau alula I fio anga fo I ele so a kuai pe wa e o atu ngai nga kai vai ia fa solo tu ina isisi fo ia e tele na e nga fio anga na e fa tu fo e de fa ia e fa sia e nga e longo winga e uma na o ro solo afu le me fa ina e fio o yo lea sa ili tamor motu ia wa le uri e mai kumua ia e pisa mala to ona fa pe o la tu langa la e tele fa pia ia e ka ule fengi ma manga wanga ka ko ki e kuai io na o te e tu e ki engi wid pairo ia lena momori lo fa ko proclame le tina ia vai mona bla tai va se senga malanga mai Samoa ia o lo asia si mai fo ile fanau ia ai mai se fo ila o ainga nei au te ronei ia bole to lo fa ko proclame le Tautai A'e ia o le tina ia o le tina ia vai mona tu so le tina o le tua alea ia o le falitua ia Sahara o falitua no se o matou puli o le lana ofiso ta ia tunei ia a wolongo mai e falitua ia Sahara o lai matua I fai le fo nga fai ale fionga le li pule ia anai mantena nai matua fai na fo nga fai o lo ta pena le tau mafutanga o le taimi le nei ua te tau na tu I lo tofi io e o nga fo mo o to ia le wa malanga mai ia matua na yo to te to rua io tu uloa le olanga le sa fia kama ma feturi na I solo le fafine ma fai au fe au hey lalo alo fai fe au le taimire ne ia alo fa tu mo moria alo fa anga por kalami ia me se foi se uso ia pupi le mafuta mai lalo I Wellington
tai le mafuta mai a oe ma le tautonga ioi tasi le nei leo ana whaapea e tupu le mele i Samoa a o lea lava e wha mai mautaimi ia pupi i le tōninga leo i Samoa a wala o le tuli manu tonu lava lea la talata i le wha lave lea o i masanino uwa ai se uso ia pupi a o leo i Samoa e tu le manga koru le ngā lea e so o mai mare mate kifo i le isa valalo e tu i ngā le manga koru lea ai te mina ili ini mori fai elo na pulo ai ngai vai la ia pi break dance ka malo ile fainga o traffic le te mina na io fe lolo fe ata vale na se so lo i meta ula vi i te mi fo o lana tiute ia langa o le o mafuta mai le lo mo lo fatu mo ele uso no ele pa ia o mari tau mafutanga fa te mafuta mai me se fo i o to uma no proklami tato atu i le property brokers and realty Samoa afa pe o le tau sa ili se fanua mo oe malu ainga e fai ei se fale ia po se pisi nisi fo ia i tonu o Samoa leo le atu ina atu o tātou whaalawiloa lea mai le tau zala ia Lucia ia Luisa tau wa fiafi i utoi i le nei vanga o le fiafi ia awa fo ila umai moanga ma fai ele filifiringa i wa na uma tua tele re manera le nei taimi tātou property mua po le tātou whanua ma le fale lea o le afa kuata eka le ai kuata eka kuata eka le na i Vaetelo fa po tu moe lo iai ma le fale au le lei manaia le fale palangi e fa po tu moe ai me se fo ua fa paina le lei ma li o le whanua i nai Vaetelo ia i le tātou kuaka eta le na fa afiso tai ia ma le whanua ma le tua o le fale ma le whanua e sau na ua tu ina tu le map na ua mawhaiona fa whaingofia tu le poloka sama le nale tu so le nau fa whaingofia le tātou au aunanga ona whailoa tu ia ti oe le te leo le whanua e sau atu ai a fa peo le te interested pe te fia ia i le tūlanga lea ma e fia sila fia tele tu atu o le whaalau iloa lea e misa fo i o le whanua ma le fale fa afiso tai Luisa, tau mo fiafi ele numero le na fiturua lima oiva ono lima. O le isi tātou whanua lea e silia ma le kuata eka le isi whanua lea whapea foi i na o le whanua la, this one. Over quarter of an acre. Le ina i whea fungalei. Le o tau se sila mai ai. O le no fuanga lea, mana ia va dula usi sila mai Samoa, na ua leipola tu foi pe fapine atu le tātou map ina i vaenga lanu samsama le nale. O le whanua la le na e tu tonu ai ngā i fungalei road. E whela tai ma le SMI, e whela tai ma le marketi fungalei, e lata i so o se vaenga, e misi fo i o a onga na iai te tonu le taulanga ia pia. E whela tai, no winga e whaingo fia, fasi ele lea. Le na olo o whaatawina i le tasi ma le iwa miliona ta la. Ia, na ua ilunga informations. A whapea fwila e au ngā mo se pisinisi. O a umatulanga whapena, ia, whaafiso tai, ia le tausala ia Lucila. Is that right? Yes, Lucila. I le tātou telefoni le na, le utu ina tu iluma. Ia ma le tātou whanua, ma le whale lea e isa valalo. O le isi fo isi lia le kuata e kalena, o lo isa valalo. Whela tai ma le pambu fo i lea le tole e foa. Gas stations ina i funga le, isa valalo, e whapea fo i la ma le St. Mary's Primary School. Na e whela tai le leilava. Ia, sila tole na fo ua whapine mai lanu sama le na i lunga o le tātou satellite. Ina ia whawhaingo fiona e i loai o le fasi whanua pole o ngā whanua le na. Lea o loo whaatawina le nautou sisila mai i le tūlanga o le tau. Ia, o loo mo mia. Ia, po o sisi fo i tau. Ia, e sili atu pe tau la la tātou fo. Iai. Ia, o le vaenga la na o le tātou whaalau iloa lea mai le tātou property brokers and realty Samoa. I te tono Samoa, vala au iai ma e vili iai. Ioi, it's worth asking. Ele nei vaenga fo i o le fiafi. Tau sa ilia le utu ingolu sa i Samoa, ia o le pambu kesi la vai te manatua o le Maota o Samoa. Manatua o le iei ma le tātou supermarketi na i Vaetelo,
fai fa tonga wale lo atu foi ia o le lotu tamaiti o lo anga fo nei ba tua fa o ngale unanga le Pacific 40 ma le ta lo fa voucher mo ta penanga e se foi o fa tonga le o dele tatou fale o loa mai Samoa pe ono tou sila tu foi o fa ilo me le fionga la o pe tele junior tala ile ne ma le fa tu fa lu te Samoa e ma fai o na fa o ngai nai le unanga le ta lo fa voucher ia mas ma le Pacific 40 pe o le eveni a fa pe o le evengi o fia lava le fale o loa le te mana o fa tau uma mai ai ia o loa mo le fanau ia uma vifo fa to na ina le George's Pizza o disi fale o loa uma lava o fa taunga faingo fia lava o na fa nga le o nanga ale Pacific 40 ma le tatou talo fa voucher ia le ngata fo ila ilea o le Tasi Market fale o loa i Henderson fale o loa i Messi Niger Ankle Road ma le fale o loa i GI e le ngata fo ilea o le tatou fale o loa i Papakura na tu address mo o to umalava ia awani fa tonga te tele ia ma le tatou Kiwi cheap cars awade ngalo ia te oe ia asiasi fo ia ele sisi me alo fasili mo le fanau ia ole mai se kamala kiki fo ilele ia e fai fa tonga fai ngofia fo el fanau ma le tautoso el tamaititi o lau van po o lau pick up ia o mai ai tamala intile na ia awa fo i fai fa tau le ainga matulanga fa pena ia o le tatou porokalamele na le nevanga o le afiafi i oe Samoa sami a taile mafta mai pui fatu Augustino le leni tua ma lo lava le mafta mai le nevanga o le afiafi a bese foi ia o wali sua ma le tou maftanga fa avtai le mafta mai Clinda Benny ia ma uto uma lungo le tatou YouTube channel fa avtai le mafta mai i le nevanga o le afiafi ia a bese foi la ia si uso ia pupi ia bese foi o le tofina ia tua fale ui good to see you tua fale ia o mai le soifuanga le nei tau o le olanga ia bese foi la o tau vati me ale no ese mo tu uma fa dai le mafuta mai le nei vanga o le afiafia bese foi se uso e alweli ma le tele lava o tau ia nisi wale ta o tau suafa ona o le alu lungo ka ku komengi ele uma ile faia so tato matai sili le langi tultuli tau mel tato programa la so tayao ele tato malo fa alongi tato wa programa la so tayao fa ye fo ini so tato fa ternoanga me se fo me se fisilingia tulanga fo ia ole fa nga malo i Samoa lau fionga lau pepe po se usa se manu Alexandra lau pepe fa taile mafuta mai me se fo ole fa tua ia fa mangalo se la manga wale tauta mali Samoa la tunu pele ia ile nei vaenga o le afiafia me se fo ile tautuina o Samoa le tunu tofi ia la fo ye fonga vatele na uno teinga ia o manantu ma fa soa ia a u fai wa le o lea ile finangalo ma pa o papa fo ile tofa ma le utanga ia la fo ye fonga vatele to fa fo i mai lava ia Asiata ma le programe ia o le asele le ia fai mo tala e fai mo la e fai mo ta sei ia pe ia fo i ona fai mai ai pese ka mai ki o le ngaka ula o ani le o le ne yaso ia fai ia mo tanto ula e ia lo fa fo il to finanga so longa me se fo i le Tautai Vaoliko le mafuta mai na ia lisa mai se fo io all bad stewards fa pe foi la ia Isabella Bretou maftanga ia ngata ile o mele na itonu mele mana ma se utonga nai malai lale mafuta mai fa tele ma uto uma mori fo lo fa anga to fine misileti fa pe foi le telinga tia ma maftanga le vanga le fefe me se fo tau eu mi ma uto uma lava lo fa tele mo uto mo proclame le vanga le fia fitanto filo ai ile taimi masani le tao le lima ile so tayao mai le tō o na Asiata Pio Vaoliko ma le tautua a le BluTV ma le proclame o le Tautai A'e soifua ma ia manuia. Hi, my name is Sora and I am from South Islanders build affordable homes. I came across OCA on Facebook and I saw that it was more hands-on. Now I'm here, gained a lot of knowledge, gained experience on tools. Something I was amazed about was the floor plan. Once you build and then you look back at the plan makes sense. So that's something I learned from OCA was how to read plans.